อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภิกขะเวตาอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภิกขะเวตาอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมนมัสการถวายบังคมจมปูคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์โดยสิกขะใดกรุบดสังขารแบบใคร សូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះគ្គមហាសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីព្រះសង្ឃនយុនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រមទាំងសម្តេចគ្រប់ព្រះអង្គនិងប្រការណាប្រគុណជាអង្គម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរដល់សម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមអ្នកអង្គញាលោកជំទាវលោកលោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទូទាំងសកលមណ្ឌលប្រពុទ្ធសាសនា ទูลព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពសូមព្រះរាជានុញ្ញាតអនុញ្ញាតលើកឡើងនៅព្រះធម៌ទេសនាមកសម្ដែងក្នុងទីនេះគឺសម្ដែងអំពីដេជះ5យ៉ាងពាក្យថាដេជះមានន័យថាអំណាចភាពអង់អាចភាពខ្លាំងពូកែដោយដែលយើងធ្លាប់ឮពាក្យថាដេជោដេជោនឹងហើយគឺជាពាក្យមកពីពាក្យថាដេជះដែលមានន័យថាមានអំណាច អង្អាចខ្លាំងពូកែឬក៏សម្ដែងអំពីសមត្ថភាពដ៏ទូលំទូលាយលើសអ្នកដតីចឹងទៅគេហៅថាដេជះដេជះនេះរមែងមានទៅលើមនុស្សណាមនុស្សនោះនឹងបានឡើងយុះឡើងស័កផ្ទុយត្រឡប់ទៅវិញមនុស្សនៅក្នុងនគរនៅក្នុងពិភពលោកយើងនេះមានចំនួនច្រើនត្រូវការអ្នកដែលគ្រប់គ្រងតើអ្នកណាដែលមានសមត្ថភាពអាចគ្រប់គ្រងដឹកនាំមនុស្សបាន គឺជាមនុស្សដែលមានដេជះតលតែមនុស្សនោះមានដេជះទើបអាចគ្រប់គ្រងបានចឹងហើយដេជះនេះសំដៅទៅលើអំពើកុសលផលបុណ្យដែលធ្លាប់ធ្វើពីមុនមកហើយនឹងបច្ចុប្បន្ននៅពេលដែលបានកាន់កិច្ចការងារនោះហើយឯអំពើដែលនឹងត្រូវធ្វើជាបន្តបន្ទាប់នៅក្នុងរយៈពេលនេះអានឹងជួនកាលក៏មិនទាន់នឹងឲ្យផលដែរប៉ុន្តែដេជះក្នុងទីនេះសំដៅទៅលើ ផលដែលទទួលបានពីការប្រព្រឹត្តពីកន្លងមកដេជះមាន5យ៉ាងគឺដែលហៅថាគុណដេជះ1ហៅថាសីលដេជះ1ហៅថាបញ្ញាដេជះ1ហៅថាធម្មដេជះ1ហៅថាបញ្ញាដេជះ1នឹងបកស្រាយទុកសីលដេជះខាងក្រោយទី1គឺនិយាយពីគុណដេជះ ដែលជាកើតឡើងដោយសារអ្នកដែលមានគុណធម៌មនុស្សនៅក្នុងភូមិស្រុកមួយបើសិនជាមនុស្សណាម្នាក់ជាអ្នកធ្វើល្អជួយសណ្ដោសសង្គ្រោះដល់ប្រជាជននៅពេលមានទុក្ខមោះមីភ័យអាសន្នអន់ក្រដែលកើតឡើងមនុស្សនោះឯងហើយគឺជាមនុស្សមានដេជះអ្នកស្រុកអ្នកភូមិគេនឹងប្រគល់ទំនុកទុកចិត្តនិងសេចក្តីគាំទ្រស្រឡាញ់ចូលចិត្ត ដែលជាមាសបានជួយយកចិត្តទុកដាក់ការពារប្រជាជនជួយយកចិត្តទុកដាក់បរិច្ចាគឈាមស្រស់សាច់ស្រស់ដើម្បីតស៊ូការពារជួយប្រជាជនដើម្បីឲ្យបានសុខសន្តិភាពម្លោះហើយព្រះរាជាក៏ទ្រង់សព្វតីលើកតម្កើងតម្លើងដែលជាមាសទៅជាដែលជាប្រោរាជដែលយើងហៅថាដែលជាមាសដែលជាក្រហមកជាដើមសិក្សាតាមប្រវត្តិនេះទៅយើងឃើញថាគាត់ក្លាយជាមនុស្សមានដេជះមួយដោយសារគាត់បានចំណាយពេលវេលាចំណាយកិច្ចការងារឬក៏កម្លាំងនឿយហត់ដើម្បីជួយដល់ប្រជាជនក៏នឹង
ទី 2 ហៅថាបញ្ញាដេជៈមនុស្សយើងបើសិនជាមានបញ្ញាច្រើនទោះបីកើតក្នុងតកូលក្រីក្រកំសត់ទុរគត់ក៏ដោយតទៅមុខក៏រមែងនឹងឡើងយោះនឹងឡើងស័ក
nâng miên âm nạc, nâng kê cổ rốp kê xa lan cho chất bán, đòi xa mà nụ ni miên bà nhà. Dược bà nhà nụ cặp chá, khương cầm băng, ô bà sạc, tiền lái đang bay chui khuôn anh phóng, chui đol bà chia chân, nhiệt mật phùm phóng, rồi bong chìa mũi có đôi chui đol bà tế chết. Ô bà má đôi khăn ông rương bà bột tà sá na, rương bà mà hào sọt chìa đàm. Chìa mà nụ miên bà nhà, rồi hốt đào chỉ tí trời ca rồi bỏ bởi riêng chìa trong bàn dược mốc xâm rập khăn ông ca chui và tế chết khăn ông ca đọc rai bà nhà hạp xênh xênh có lược tâm ca ngược bè mà hào sót vì bụt tâm nụ miên bà nhà hai miên rương cả nấy bẹp nì giang chả nực khăn ông bà bụt tà sá sá đại kì lược tâm ca ngược bà miên bà nhà đâu chìa khăn ông rương nì tiên chìa đọc bà bụt tà sát ban cao chia nữ cao chia cầm nát xanh xanh nơi co sang ba mây thoa nơi lao y nắng và ông tay tay co sang sẵn xong nơi bụi ba mây cư bà nhà ni mà là hỏi và ông tay lang liếp lang dù lang sạc ra lang sát đau xa miên bà nhà và đôi chìa nông chết chìa vị thu bần đất thu đã bần đất để khai chiên nẹp ra nẹp miền bình nhá có khi lực tầm càng chẳng đầy à sài hết này hai ban chơi dương khơi nhưng mà nu nẹp khla sài chiều mưa pi phổ vót xa ra ban đam tôn tới pi muốn có chiên nẹp sọc sài chấm ca cầm sọt tu được cốt bàn tay chi mà nu nâng miền bình nhá ai vô bình nhá nu mà chui đòi mà nu chui đòi phải chia chân bán có bán tới chi miền để chia mùi chẳng nẹp miền bình nhá nâng cứ rồi miền miền để chia bàn tay bà nhà đi cả lang đời cả sđáp đời cả sạc xa tình tinh phê và ní nâng cả lang đời cả kết ní miền đầy chè môi tiết đời xa miền bà nhà đầy chè môi tiết nâng cả lang đời xa thoa mà đầy chè cư mà nút đầy miền thoa nâng khăn ông khuôn chưa bị xe miền xây là thoa là o miền chả đầy da mà dịch trăm trâu ốp bà má đôi nâng khăn ông khả nạ môi tối ốp bà má thả vọt à ràm chăng chó dương chông rương mà nút mà nẹ ai mà cục rộng thua chìa cha khả nạ ca mà ca nó hỏi đã kê xâm lăng rô mơ là tạ trả rắc bậc cô ná đã lại tục chất bán cứ kê rước bậc cô đã miên côn là thoa là o hỏi bờ xanh chỉ rước mà nụ khó châm nến đôi bờ bột trung xâm đánh khăn ông phá ra phở vẹ sốt tha bờ rõ tăng xây nè lên xe xe rư xây tăng lại tăng bờ rõ nụ đá chi nè lên xe xe đôi chứ nó hẹt nụ tầng ốc nôm ở vì ní cứ bờ ta tăng mà nụ khó nâng vì ní thưa ai bắt bong ở tệ thệ chôn bắt bong kê chmô cất tử dũ rư phong ca tư chỉ ca lùi chmô dọc trọp xâm bắt nơi khăn ông gặp hiếp nông cọm hôn chế đàm đôi chứ nè hai ca đà rư nơi ạ tạ chả rắc mê dịp côn là thoa ní chứ ca bộ bây nà chẳng nét đà miên thoa nơi khăn ông luôn Obama đôi chìa bà xong vì đám chì côn nè, sọc chì côn nè, sài cài phụ cài là bắp cầm sót tu rồi cốt nơi khăn ông bì giang nà có đói bàn tay lôc bàn ọc rùm khuôn mộc bù mộc riêng cổ rộp bạc tế bạc thò vì nấy và xong nó có tư chì miền đề chìa kê cổ rộp kê lơ tầm càng tầm lăng dù xạ rò hốt đó là nụ côn mê côn rư có xâm đạch và xong kìa chìa đám nì hai kì hai thả thoát mà đề chìa mùi tiết tì buôn lục hai thả bó nhà đề chìa bó nhà đề chìa xâm đạch từ lưu mà nụ đề miền bón bì thò mà chìa ca đại mộc ca chi mà nu ni mà nu na có trong sát có trong lọ có trong sóc trong chầm rán trong che trong đăng đai bàn tay nẹt lá ca mà mình ban đôi chất tây chi miền ca pì ri rư co lưng ngực lưng ngông áp on po sầm bol rư co tây chi mà nu đai rụp riêng à cọ anh chẳng tới chẳng hết ấy có ca lang mình đôi khné thàn đi cứ để chia nẹt nôm bằng ca mà chấm pu nẹt để miền để chia cứ bón để nôm ở bằng ca mà rồi miền ca khăn ông tự cô phong pu tự cô priem tự cô đại tự cô niệm ơn mình trai rứ có ca khăn ông tự cô na đói có pan để chia nâng cầm nót mình nâng ở làng liếp làng du làng xa đôi xa tại dương bàn thôi bón pi kháng đà mà bón để ca để chia ni kháng cứ ca cổ rúp bù chia chấm pu và pu đại miền bị bà lấy tháp bút tháp bồ chiêm mà hạ đầy châu cả cơ rốt bồ chiêm bà bút chmu tháp miền chmu tháp co sang nơi đầy chia chẳng hai bàn chia cả sắc xa bà bút ở xa xa nà tới dương khơi miền ai dạ đông lục chùm tiêu rưu có nẹ đại miền xa mặt tập hiệp miền mộc miền mót châu chất nôm khá nia co sang vọt co sang bộ Phật tử chỉ cả bồ chia chấm phu bộ Phật tử sa sơn á đạo dương từ tam chấm nửa tha Phật tử bồ chia mà ha đề chô bồ chia bộ Phật nó mới miễn đề chia luôn đại ban một sập thằng ấy đời xa cả bồ chia bị môn mà đái mà là hỏi chỉ cả sang nơi bồn của sao tham ấy chỉ bần to từ tiệt ní kì hậu tha po nhà đề chia ai mùi tiết xây là đề chia chỉ ti pram cứ
ដែលជាកើតឡើងដោយមនុស្សនឹងមានសិលមនុស្សយើងនៅក្នុងសង្គមភូមិស្រុកជាមួយគ្នាបើជាមនុស្សប្រព្រឹត្តអំពើពាលីអវាសាយគេមិនឲ្យតម្លៃគេមិនគោរពមានតែគេខ្លាចរអានឹងគេស្អប់ខ្ពើមទៅវិញទេប៉ុន្តែបើសិនជាមនុស្សនោះគឺជាមនុស្សដែលមានចរិយាមារយាទល្អប្រព្រឹត្តនៅសិល មិនប៉ះពៀបៀតបៀនទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃមិនធ្វើឲ្យអ្នកដទៃរងនឹងការភ័យខ្លាចធ្វើឲ្យមនុស្សដទៃព្រមទាំងអមនុស្សគេមានទំនុកទុកចិត្តស្រឡាញ់កោតខ្លាចគោរពទៅជាមនុស្សមានដេជះឧបមានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាដូចជាលោកយាយលោកតាតាជីដូនជីដែលគាត់ខំលះបង់នៅរូបរាងកាយគាត់មកប្រតិបត្តិជាអ្នករសាសីល
hay vi mot te nung ko men pya ay ka vi mot te nhin na to sana ai ai meul khoeng dang neu avai avai sop baep yang chi het nom tok nom sok nom chamrong nom chamran picharana tam phleu nung te rohot ban dol anupati pranapien nung aat chien te dol pranapien rư ka sngop romngop phot tok che chong krau inchang jeung khoeng tha ba san che chat jeung mon ton sngop romngop te jeung thua ai mon ton kaot te sombai te neak dot run kut ma chol dot mon chol phang bo chat mon sngop te nyoa dai nyoa cheung hai vai ta dai kol vai mon trong phang doch neh bo chat sngop chat tram trau trong hai teup aich saksa thu dong kdai samathi kdai aich ban teu tong os asrai het nei hai ban ke aoy samatien sal che khang dam hai chamnai khang dương sa ma tiên sa la nơ pêl môn nâng thuơ bọn tiên cư môn nâng vê chân hăn bà kênh bà sóng a cha tay đặc nôm con cháu ao sa ma tiên sa la bà ca na dương sa ma tiên sa la tư tư miệt đa bày đa chi đôn chi ta đe nâng trâu tử tuôl phò nâng tử tuôl ban bì bù thà dương nẹ miền sa la gọt tử tuôl hai bờ sân chì dương ọt sa la gọt mình trách o bờ mình trách o vì mình khrup ong nây ca tẹt khả nà nụ bà tiên nô bộ ông này tiệc hình ảnh nộp tiền nốt tì muối cứ dương ban châu bạc kèn toal tì pí cứ dương ở tứ ai tì bấy cứ quạt từ tuôn ạ nằm mù tận nia trai o phần tái quạt nằng trai o ban chấm pu tại dương miền sơn ban chia kẻ ao côn chay từng ao châu mao sơn ma tiền sơn hai bờ dương sừng kết mưa tới pê thuê bon mà đòn mà cá côn chay ao sơn ma tiền sơn phong cứ khơi tận nia đợt tì mao sơn ma tiền sơn trong nằng hai đợt hai thật khó bị bùa thằng ngày thuê bon nâng hái cứ chỉ thằng ngày để cắn sầu nơi con ong để dẹp pel mà chăn nấm bây rồi học sập ram thằng ngày dương mình ban cắn sầu thằng ót té có xong mà cắn ban tạm mà thằng ngày con ong pel bon phần năng phần này dương cắn mình ban tiệt mà đôi chân hái mình ban mà thằng ngày té có xong mà ban tay mà mau rồi có đập mà phay nịt ti con ong để dẹp pel bậc kim nút của con bà đai ban sầu mà mau pi mau của con bà chieng ót sao mình men miền này thà rất tập bạp toàn thay khuôn phong sâu mà ma tiền sao thứ ấy nóm đại từ rất tập bạp men chăng tê ban mà mau pi mau của con bà chieng ót sao asrai hat nung hai ban chi mun nung ve ke ao con chau ma chah tien prathean bon sama tien sal inchang chi sikdai chun tamnang phong dae dae ban sdap lue hai prab con chau pe jeung prong prakean tiya tien takhana tien ai con chau trau sama tien sal tong os khnia tha tam lok acha teu pi pru aach phol nung otus do neak slap ban nung tam thoa trau chlong kat thoa 4 yang ti 1 keu thveu kai vicha chat oy saat borisot doy ka sama tien sal nâng riêp chom khluôn pran chê đàm ní hai đợt tê xoay chê rát ta hay tì pi tiết sát sạp rê khá răng mên kriêng bò rê khá mau tì bấy tăng chất nức đòi miệt đà bày đá tì bốn dương bàn bà kênh tò đầy chlong cắt thò bốn ní tướp ách ọc tư tư bàn hay tà dương ọt sắl ọt ách tê à sài hẹt nâng hói bàn chì môn nâng băng skôl môn nâng chùm đơn prea bà đất nâng vế áo y sà ma tiên sàl mùi tiết ca sa ma tiên sal ni cư ở dụ chi vật ra bò dương viên mình tiên nâng trâu slap pê na mùi bà thân chỉ dương miền sal nâng tam chùm nưa khăn ông bộ tà sà sà ni nâng ai ở dương ca chi mà nu nâng ai ở ca chi tê và đà bình bàn đôi chi ni xâm pư tên phùm pơ rồi nẹ tư chuông prai tam xâm pư có chai đón tức viên lịch xâm pư hỏi mình ai rô ấy chọc bàn tức hô chô xâm pư mà nu cùng phong tê phê khlạch na bộ bộ đi sát lúc nơi cung khăn nông đáy lúc ọt phây sắp vì bộ lúc miền xa là chỉ tì bằng mà là hơi nẹ tầng ốc có xua thăm mấy con này anh mình phây thật khi nhóm mình phây bộ khi nhóm miền xa là hơi chìm xa lập bê na có bàn đáy đòi dồn dồn thả ta xa lập tới nâng cao chìa mình được tìm đà bình ta hãy đôi chứ nè nẹ tầng ốc nếu có xong xa ma tiên xa là to ta bàn bộ bộ đi sát ao xa là rồi hốt chọp chai chìa phùm bờ krom ao xa là chọp tất lịch xa lập tầng ốc nè môn nâng xa lập tứ chia bộ phô đi sát ban prap tha nẹ tầng ốc nê miền sal hai nẹ tầng ốc nê cho prang tha đã xa sal rồi bọc luôn ở xa bò đi sát cầm áo xài mòn lời còn tập bản nét sạp ốc thì chạp cầm nát cát ở prung priết nơi khăn ông than xua kìa hai nẹ tầng nâng có ban cho mà chua bộ phút khăn ông xa mây phút thật ca đòi bộ bịa kia tha cho môi nâng bỏ ông chè môi nhìn cho môi tư ban bỏ ông xâm đánh prap tha bịa rồi bỏ nẹ tầng ốc nê nâng bì ru hai bản tên nẹ chăm sạp bịa thật tha cốt phong xâm đánh thật sự phí rê vẹ xa ma xê thạ xa bị có bê tờ xanh tờ văng thật tăng thật thèm mà nhà dạ xa yào hào tệ nè bà bà yào à xa bà tốc khá bà môn chứ tốt xa phí rê vẹ xa ma xê thạ xa phí rê vẹ xa ma xê thạ xa bị có bê tờ xanh tờ văng thật tăng thật thèm mà nhà dạ xa bà tốc khá bà môn chứ tốt mà niêl tê và đa tàng lái nẹ tàng lái
គឺត្រូវចូលទៅអង្គុយគៀកចិត្តជាមួយនឹងសពបរោះត្រូវធ្វើសេចក្តីរីករាយស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងសពបរោះបើដឹងច្បាស់នៅធម៌សពបរោះនោះហើយប្រតិបត្តិតាមធម៌នឹងទៅរមែងបានសុខបានចម្រើនយ៉ាងនឹងឯងអញ្ចឹងបានយើងឃើញទេវតាទាំងអស់ភ្ញាក់រលឹកថាអូហេតុអីបានជាអញមកកើតនៅទីនេះអូគ្រាន់តែរៀបស្លាប់បានសមាទានសិលតែប៉ុណ្ណោះបើដូច្នេះហើយបានជាជីវិតយើងវាមិនទៀងអញ្ចឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានសមាទានសិលម្ដងអីអញ្
tiền sao nâng môn pêl bọng môn pêl về chẳng hạn rư có môn pêl thư bọn tiền xanh xanh miền thì môn bà xong chúm đàn bà rạch chết đàm hai nị dây nị tiên bị chào tầng pram rối đại kỳ trâu dô tơ xâm lập Premo Kalin and Natchao, Kane Twim Per, the Hau Chong, a Kane Chop Bongo Sol Clark, got a sum and a yard, our sal chow and tag. Our sal pram, high pitcher and nat, hammond and slap, and ang, pave near torn and can sal pram near chop the chop. But no slap toe, map a cam, the mean per man, mock a woman, but die, pantad, our sal mean sal trade on and sal chong cry, got the cart long tan sour, sals and butt up, chung toe tall. Tớ bị hai nay ông bự bọn nâng tới ban từ từ bà bình chẳng ban tha sao ni a chui ơi mình nuôi dương và bớt nơi sẽ cái đây là o bây dương kết một con sông cung dương mà bình mình nuôi tớ sao hai che lui che chọ che cặp che sầm lấp biệt biên phun côn nẹt đợt tây trop sầm bắt nẹt đợt tây phun phò của họ bọc prà và bớt nơi cương nhiên cương nham cương sầm băng sập bẹp giang sót tai chỉ cương phòng co cua thân nặng ốp và sắc móc đo sông cung chìm từng mùi a sai hết ni hai ban chia បុរាណាចារ្យមានក្នុងកម្ពីទេវទូតសោតជាដើមលោកបានលើកឡើងពន្យល់ហេតុផលមួយត្រង់ថាអ្នកទោសការដោយសារអីអ្នកជាប់គុកដោយសារអីយើងថាដោយសារខុសច្បាប់នេះខុសច្បាប់នោះមេត្រានេះមេត្រានោះព្រមត្តនរដ្ឋប្រវេណីក្រមព្រមត្តនរដ្ឋធម្មនុញ្ញអីច្រើនមេត្រាប៉ុន្តែដោយឡែកក្នុងពុទ្ធសាសនាគឺមិនបាច់រាប់រយរាប់ពាន់មេត្រាទេមកពីខុស 5 មេត្រានឹងឲ្យជាប់គឺអត់ចូលគុកទេដូច្នេះ5មេត្រានោះគឺអ្វីគឺសិល5ទី1គឺអំពើបាណាតិបាតកុំសម្លាប់ដាច់ដោយជីវិតអ្នកដទៃហើយទី2កុំលួចទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃទី3កុំប្រព្រឹត្តខុសប្រពន្ធកូនអ្នកដទៃទី4កុំពោលពាក្យកុហកនឹងទី5កុំសែបនៅគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនគ្រឿងញាមទាំងឡាយអញ្ចឹងរួមទាំងការប្រព្រឹត្តនៅមុខវិជ្ជាស្របច្បាប់ដែលផ្ទុយពីមុខវិជ្ជាចំនួន ប្រព្រឹត្តនៅមុខរបរមុខចំនួនឲ្យស្របច្បាប់នឹងទៅនឹងគឺថាកាន់តែ5មេត្រានឹងហើយនឹងប្រកបមុខរបរឲ្យត្រឹមត្រូវតែប៉ុណ្ណឹងអត់មានជាប់គុកទេដូច្នេះអ្នកជាប់គុកទាំងអស់ស្របដោយក្រមមកពីដាច់សិល5អាស្រ័យហេតុនឹងហើយបានជាលឺតំណែងថាអង្គការសហប្រជាជាតិសម្លឹងមើលឃើញសិល5នេះជាធរដល់ល្អសម្រាប់មនុស្សជាតិគ្រប់ប្រទេសគេក៏យកសិល5នេះដាក់នៅក្នុងគោលច្បាប់នៃអង្គការសហប្រជាជាតិផងដែរចឹងហើយបានជាគេឲ្យយើងនាំគ
chieng sum bay tae khnyom pang ra anathabannaka sethai mneak nu khoeng ke samapien sal lopao sot mngai vol lngeich hai aing ot dang srap te lngeich ot khoeng ke houp bai ban dang tha ke kan sal ko som samapien sal ban ta makanat yup ko oh ayu teu ban kaot khnung teve purai chea kamnat tevada tevabot chang dai doch Young some lung curing tar, but put the sasna, opera manu, I can sell nichika, but pay to light lana. Some I put a board of satan off, pin at a look, nung nom canier at that pale that will lay, people sorry yatun tay, chretun tip, rubrian car, yunk or can the chat, net the min wait them now, and yunk or chet a slap the chip and top the high. Doch net, I lamon pale nung corrupt, nung tied a sasal ban high, cause some retinue, cause some in churn. រក្សាសិលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនផងបាននៅសេចក្តីសុខដល់ក្រុមគ្រួសារខ្លួនផងនិងមិនប៉ះពាលដល់អំពើបាបកម្មផ្សេងៗនៅក្នុងសង្គមផងហើយក៏ជាអំពើដែលគេស្រឡាញ់គេចូលចិត្តអ្នកមានសិលទៅទីណាក៏គេស្រឡាញ់គេចូលចិត្តគេអាណិតគេអាសូរគេលើកគេទំកើងគេទំឡើងយួរគេទំឡើងសាក់ជួបតែនឹងព្រះប្រទះតែនឹងធម៌ជួបតែអ្នកល្អជួបតែសប្បុរសជារៀងរហូតតរៀងទៅ សរុបសេចក្តីឡើងមកវិញក្នុងការសម្ដែងក្នុងទីនេះដែលជាប្រាំយ៉ាងដែលលើកឡើងពង្រីកត្រង់សិលនេះ
ដែលជាប្រាំយ៉ាងសំដែងឲ្យឃើញបញ្ជាក់ថាមនុស្សដែលមានយុះមនុស្សដែលមានសក្ ថ្វាយនៅព្រះរាជកុសលដែលកើតឡើងនេះដល់សម្ដេចព្រះមហាក្សត្រគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់ចំនួនទាំងអស់ដែលបានតស៊ូបូជាពលីព្រះកាយជីវិតដើម្បីជួយបុព្វហេតុការពារជាតិសាសនាឲ្យបានឋិតថេរចេកាលមករហូតទល់បច្ចុប្បន្នកាលសម្ដេចអាយ៉ដំលោកជំទាវអ្នកឧកញ៉ាលោកលោកស្រីពុទ្ធបរិស័ទដែលជាមេដាបិតាបានទទួលអនិច្ចធម្មទៅពីព្រោះបុព្វហេតុជាតិបុព្វហេតុសាសនាគ្រប់ចំនួនក៏សូមឲ្យបានអធិមនុញ្ញផលរួចចាក់ទុកដោយសេចក្តីប្
ខ្ញុំសូមជូនសម្រាប់ជោគជ័យគ្រប់ភារកិច្ចពុទ្ធបរិស័ទទូទៅទាំងអស់ទាំងប្រសងទាំងក្រហមក៏សូមមកជួបតែសមាធិថេនិងបាននៅសេចក្តីសុខចម្រុងចម្រើនកុំឲ្យមានជំងឺឈឺអពាធបៀតបៀនឲ្យបាននៅសេចក្តីសុខនិងសុភមង្គលតរៀងទៅការថ្លាថ្លែងសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាសន្មតថាជាប់អេវ៉ាំង